Ci hè ponteghju. Quindi ponteghji, devi fà un ponteghju. Da quà, sì. Ci hè una casa piccola, devi fà un ponteghju à a Madonna. Da, sì. Nò, perchè sò micca sempre... Ovviamente quì sò tutelate e cose, cioè ùn hè chì unu arriva sempre in struttura cum'è cazzu vole. Nò. L'avete sentito il terremoto della Corsica qua? No. Quandu? Sì, sì, sì. Al mese di luglio. Sì, di luglio. Ma sì, ma pocu.